grande semaine. Lune, témoin de tant de gloire, as-tu marqué dans ta mémoire jamais une plus sainte nuit? Sur Rome plus silencieuse, sur cité plus majestueuse, jamais ton regard a-t-il lui? Non, jamais. Ça compte, nouvelle. Paris n'eut angoisse plus belle, Paris n'eut citoyen plus beau. Tous agissant comme des ombres, muets dans de sanglants décombres, sanglants, fossoyant des tombeaux. Pas une lueur, pas un cierge, plus sombre qu'une forêt vierge. Paris est un affreux chaos, où, lorsqu'un de tes rayons glisse, il éclaire un mur, une lisse, rouge du sang de ses héros, où caresse un cadavre hâve, au crâne entrouvert, à l'œil cave, broyé sous un flot de pavés. Nus, les dépouilles des infâmes sont promenées en oriflammes, au des sabres abreuvés. Puis, parfois, ce profond silence, heurté, rompu par une lance, des haches, des poignards croisés, par le cri de la sentinelle, ou par la fuite d'un rebelle, à travers les casques brisés. Puis, parfois, de l'artillerie, la foudre, la mousqueterie, les longs bras du fantassin, cris de mort, blasphème, alarme, pleurs, râlement, appel aux armes, se découpant sur le tocsin. Partout, père conscrit et vieux de la montagne, enfant né sous le joug, rose fille, compagne, or et haillons, unis pour un commun effort, la fatigue, l'espoir semant des barricades. Voyez, sur ces balcons, marcher des estocades, car chaque maison est un fort, chaque meuble, une arme guerrière, chaque porte, une meurtrière, et chaque toit, un arsenal. Paris, pour la race qui prie et poignarde dans sa furie, n'est plus qu'un cratère infernal. Voyez-vous cet enfant que mal d'amour tourmente? Elle tresse un ruban pour lui, joyeuse amante, comptant sur son retour et l'écoute des pas. Puisse à de main n'être pas disparu. Ignore encore longtemps qu'au détour de la rue, ton amant râle le trépas.
Quelle est cette masse noirâtre où toute rumeur vient s'abattre? Manoir sans feu et sans valet, sans plaisir aux couches désertes, sans garde jetant des alertes. De nos tyrans, c'est le palais. Ce roi, vieux débauché qu'une madone incline, a déserté nos murs pour s'inclure la colline. Complice de sa joie, il a, Néron caduc, il a, sur la terrasse, apporté sa litière pour contempler des siens la boucherie entière qu'il vient d'ordonner à son duc. Content de ton œuvre hardie, savoure bien cet incendie. Va, rien ne manque à ton festin. Entends les clameurs de la mer, appelant d'une voix amère ses fils moissonnés par les reins. Enfin pâlit la nuit, et l'aube va renaître. Accourez tous, varlets, pages, votre vieux maître veut prolonger encore sa volupté de sang. Vos trompes et vos chiens, vos destriers de chasse, allons, que dans son poing son lourd couteau s'enchâsse, et s'abreuve dans quelques flancs. Le peuple, après telle journée, ignore encore sa destinée et le sort qui l'attend demain. Qui des deux sera le rebelle? Et si la liberté fidèle viendra s'abattre en son chemin? Là, comme un patient que ronge la souffrance, dans sa brûlante fièvre, il évoque la France, Lafayette, un Brutus. Puis il compte ses bras, ses bourreaux. Puis encore, il retombe assoupi sans remarquer l'aurore. Mais lorsqu'il releva ses regards abattus, le soleil était tricolore.